thunderstorm warning for northern Ontario at 6:59 p.m. Eastern Daylight Time, Wednesday, August 6, 2014. A severe thunderstorm warning is issued for West Nipissing, French River. Environnement Canada a émis une alerte d'orage violent pour nord de l'Ontario à 18h59, heure avancée de l'Est, le mercredi 6 août 2014. Une alerte d'orage violent est émise pour Nipissing West, French River.